Tekin. Olmadı. Oğlum hayvan mı? Yürü. Yürü. İleri. Hayır tarif ediyorum. Bu kadar İleri. adam. İleri. Gel ileri gel. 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 Tekin. Gel. Tekin lan. Kaldır biraz. Al şey kaldır. Bunlar da Tekin. Tamam. Bu tarafa gelecek yerine şu ayağı o tarafa gidecek. Tamam. Çok oldu mu? Oğlum yukarı bak. Senin neredeyken? Kafandan kalmış. Oğlum o kadar kaldı mı lan? Şeyin bak lan. Tamam. Ağzına kısaydı kaka. Yok iyi. Tamam. Tamam. Çek yere. Ha oraya gittin yine. Bir tane de kameraman şart. Tabii canım. Bu işlere kameraman şart ya bir tane. İsmail bu kepçe iyi kepçe güzel ha. Bir doğa yap. Aslında böyle mi? Duruyor. Hop lan hop hop. Gel bu yana tam mı? Tamam. Tamam hop. Gel. Bir kişi komut versin ondan sonra şaşırıyor sonra. Sakin çiçek haklı ya. Ama topla. Oğlum sen alırmana baksana. Gel. Dur bekle dur bir dakika. Profilere bak profilere. Oğlum gelsin lan gelsin. Bu Ömer abi ne? Bunu Gel. gelene kadar gel. Gel. Kafaya baksın. Yasin. Defeye bak Yasin. Gel, O mal gel, onu gel. hesap etmez. Gel. İyi. Tamam. Profilleri boya altına. Hop. İyi lan.